Wala tayong baon. Pwede yung dala na dito. Dapat naghanap tayong drive-thru. Ha? Naunag. Naunag ka. Ha? Na? Tel. Ba, yung dalawa tumawid?